Like right now I'm studying like drama at the National School of Arts and stuff. At the moment I've got like, what, 3 girlfriends. You know, one from school, one from my hood, and one from Mondio. Sex for me, like the first time I learned about it was, hey man, was in standard 5, hey? Standard 5, I ain't gonna lie, that was standard 5, I was standard 1. What's in about? Hey, mina ngakufunda ngokwecansi ngabangani. Besibhlomile nabangani, sikhulume ngamantombazana, sikhulume ukuthi okay wayenza kanjani sex, kube mnandi kube njalo ngasonke isikhathi. Yeah. Angangicabanga ukuthi usesikhathini sokwenza sex manje liwe ngimazi ngakhona. But ngingazi estradini lamba khona. But ngamtshela ukuthi if kwenzeka nangelinye ilanga ufuna ukwenza isex you must use i-condom. But angiboni kuwa manje ukuthi unek because angiyazi girlfriend yakhe. So angazi uyayenza sex or akayenza sex. Let me just try out this whole sex thing, you know? I don't wanna get what, 21 and only break my virginity then, you know? And I was like, nah, this year broke my virginity, you know? Because, hey, man, and nobody knows about it, you know what I'm saying? And it was quite nice, you know? Although mother, hey, she doesn't know about all these things, you know? At some point, I wanted to have sex without a condom, you know? At some point, you know, peer pressure, you know? They were putting pressure on me, you know? But I am going to speak to my dad about something here and there, you know? I'm going to speak to my dad, find out a little bit of some advice here and there. Okay, Dad, condoms and stuff like that, should I use a condom? I actually learned about sex via even more with my friends, with my older friends. Can I show you a man? But lately, to expect. If I'm not mistaken. About condom, well, fundiswe like abangani bami like innocent like so nabegahlala libela emphasize le ndaba ama condom ukuthi my heavy sex isebenzisa condom yabona ukuze uzoprotecteka nawe. Okay, leqala nina 14 years ukwenza sex but ndingazi into ukubona ndilanduka. Ndajola. Dana 16 kg of 16 ndalanduka ndamitha ke ngoku nanomntana. Ndabe umama wami ke ethetha ke ndicela ngento ze-condom intoni uba mandisebenzise i-condom. Sex as you do sex in a condom pokothwe. No, I know. Toilet the snap there's sex in a toilet the snap. Oh, vas lo se snap already. Hi. You design. Oh, vas lo se snap. Ndafika nithetha hayibo ngizola ngalona. Eyenza amadoda ikwenye into. Ngamadodo sani. Ndaqala ndina 14 uheva isex. Hey, like anzange ndi-have sex since ndithanda ne kodwa ke ndaendapha ndifumana into engeyiyongo because mna ke ifemeli endandiphuma kuyo yayiphuwa ne then umntu endandithandana naye wayenemali then emdala kunam ndaendapha ndimitha because wayesixa engayifuni ikhondom nam ndingamforce ndithi hayi ke masiyeke singaheavy sex kuba ikhondom ingekho qoma nam mandiqhubekeke ke ndamitha kanjalo. Mna nditheste ngo-2003 ngobe ndi-pregnant nge-2 kaMeyi then ndaxelela uba ndi-HIV positive then ndazandizive manje understand
because wonke umuntu akasoze azive mani xa eqala uba u-HIV positive. But ndafika ekhaya ndahlala like ndisoyika uba ndizamxela njani umamam because umamam usindisiwe and ngaba ndibabhilive into yobana kuba nditye isono usanohlwaya ngokundipanisha, understand? Mama akakhathali mos ungulaa mntu ungakhathaliyo and ustreet ustreet nyhani ke ustreet kakhulu. Jonge emnyango that and izange ncokola nositaba abadala mos ke into ze-sex mamam. That mamam wathi ye ajonge emnyango ngokamjonge emnyango ngathi mamam ndine-boyfriend. Le boyfriend yam ayifuni sisebenzise icondom, so ke mna ke ndifuna sisebenzise icondom. Phum phandle andamlinde awaphendula mbaleka ndawutshe ekitshini xa ndisekitshini wandikhwazi yeyi zapha. Hi. Unjani? Right, njani? Andiphilile nam andisadilwe. Hello lithi ukuba ngaba wena uza kusexa without icondom uzaba sengxakini ngoba usenokuba ne-STDs okanye usuleleke izifo ezisulelayo oma-AIDS okanye ube pregnant. Ufuna nje ukhupha babushushu ngobunye ubushushu. Awu mntanam uyayazi yona loo nto. Hayi inkosi. Omama bethu zange bathethe nathi kwaye futhi thina iba ngathi ubuzawuthetha ngesex phakathi kwabantu abadala awunambeko. Akusoze ubuze kwanto kubantu abadala akuthethwa ngaloo nto ngoba thina sasingaziwa noba sinazo i-boyfriend. Kwakungafunekanga uthethe ngento ze-boyfriend kubazali bethu. Kodwa mna ndabona into yoba iyona nto singomama kufuneka abantwana bethu babe closed kuthi ukwenzela into yoba bangene entweni bezazi. Ndiyazidla ngo-Alisiwe ngoba ungumntana o-open and ungumntana othandeka ukwazi and uyakwazi nokucebisa abantwana.